Ayos to, oh. Mood food. Sayang, tapos na yung event. Pit bar. Yung pit body. Tropa. Tapos na yan. Siya mag-jogging. Bigyan pa tayo parang free chocolate. Ayan, oh. Taste. Mood food. Pit bar. Ganda rin siya. Sponsor yata ng pit bar to. Ganda niya. Ganda pit bar. Ganda mood food. Yeah. Pit bar. Ayala Avenue. Yeah. Mood food. Ang liliit. Pero ito free taste. Yan natin kung maganda. No. Ganda nila, oh. Ganda niya. Fish bag. Nutrition station. Vitamin din to, eh. Ganda niya. Like, share, subscribe. Tropa. Sayang. Ubus na oras. Ubus na. Salamat. Pala mood food siya. Ganda yan. Mood food. Ganda sa kanya yan, no? Nutrition station. Ang liliit niya.